New Year Celebration cum 16 Winter Dance Competition Nilip Chokihola Chun Teron arong along katalon pon. Karbi Anglong angkangpi sitame lunkan anatthu kepaphrangdun thekji aphan Karbi Anglong penang an adim along lunkan kachepate kepado ponbom ason thakthak. Pining 2026 aningkan niphai 1 Arkoi achiklo New Year Celebration cum 16 Winter Dance Competition Nilip Chokihola Chun Teron arong along pado ponlo. Bangso kachepate kepatirpi pon lake Chingthur Cultural Society atum pensi patirpi ponlo. Lapen angkor Mister Benting Terang pen ajoksi chepemphu ponlo. Bangso amei ingpupe aphrang Sar Jonathan Teron pen ajoksi lungmoho sarpo atum aphan Karbi apoho pen pachini ponlo. Mei ingpupe aphrang Chief Guest Vinson Ronghang, Chokihola Town Committee Chairman lapen Guest of Honour Malong Timung, Nilip Ruve Cine Production CEO lapen Chun Teron arong asar Kangbura Teron GB atum pen lamthe jumisen pen than ponlo. Chief Guest Vinson Ronghang, Chokihola Town Committee Chairman, Guest of Honour Malong Timung, Nilip Ruve Cine Production CEO lapen ke Chingthur Cultural Society President Mister Sarmon Teron lapen Chingthur Cultural Society Secretary lapen committee atum pen ajok New Year Celebration cum 16 Winter Dance Competition kangpu aphi ta ingpu ponlo. Lapen New Year Celebration katalon a-cake sitame ingthan ponlo. Lapen Chun Teron arong aklim osomar atum pen ajoksi welcome dance kanpon pensi New Year's Celebration cum 16 Winter Dance Competition ajaimek chengpon pilo. Bangso kachepate pon along kangkrung kangsai lake Dance India Dance along kachepatedun pen nong-e kevan abangphu Mister Prince Thapa pen ajoksi lang chari ponlo. Bangso kachepate along single dance kechengsi anong-e kachepalong pon abang lake Miss Pruti Suti Duara si chepalong ponlo. Adunthu single dance anong-e kachepalong pon abang lake Sengklar Senar si chepalong ponlo. Group dance kechengsi anong-e kachepalong pon atum lake Teronpi a-group atum pensi chepalong ponlo. Adunthu anong-e kachepalong pon atum lake Chun Teron Dance Group atum pensi chepalong ponlo. Bangso ajaimek along alungmoho sarpo manpeng pen kachetongdun lake Chief Guest Vinson Ronghang, Chokihola Town Committee Chairman, Guest of Honour Mister Malong Timung, CEO Nilip Ruve Cine Production, Chun Teron arong asar Kangbura Teron GB, lapen ke Sar Dilip Singnar, Nilip LAMP Secretary, Sar Rilipson Teron, BJP Nilip Mondal Secretary, lapen penang an kethe keding atum, lapen ke riso ejang atum ning arong chipi pen ongdung chetongdunsi bangso ajaimek mesen pen talon pon longlo. Nilip pen Philip Tisso. Anke non laso itum mati. Kapesen ningthan ko lapen nangtum logote ni. Cake chulai dei, pina we hai. Mana lo cake chui ke? Cake dok tu teng, dok tu di yo. Non cake ningthan ko, itum la chutu ka long ni ne. Ya, bicara boleh. Laso aphi tangte opening dance chesik kono. Nangtum dak kangpu apharman aphan ladak la group dance nangtum aphan apor group ko. Opening dance atum isi kalo ba? Wow, wow. 2026 ni thek-ong apot nangtum ning arong ma? Ato ke bisa ning arong ni. Isi pen nang nang de. Okay la, committee atum laso cake ponlo. Okay la, alohi sarpo atum aphan tame la. Aphrang ano second anong ikelong. Group dance along second anong ikelong. Chung Teron group. Richard Abita atum mali. Okay, alanglitum ilo. Second anong e kachepalonglo. Chiko, ma, oh. Oh. Second anong e. Second. Oh, second anong e kelong lake Chung Teron group. No, team Richard Abita atum mali. Okay, congratulations, all the best, keep it up. Choro parpiklo, nangtum mesen anong e nangchepalong thekpo, kurvangthu, lapen nangtum keklem kelam along, arnam le nangpepijak. Cherong than nangtum. First anong e kelong, group dance. First anong e kelong. Atum an nangcherung tha, iti. Come forward. Lapen labangso anong e. Lasi labangso anong e POD atum, Richard atum si nangdon baru. Come on, big clap. Teronpi group. Alangtum asami choro parpiklo. Itum society. Oi, pajir bangpo. Lapen nong e kepi ho, itum Richard atum si nang. Thank you so much. Sengklar Senar. Congratulations, all the best. Nangli tame aphi do tha, mo tip kadokave pen itum photo session en sena. Lapen adunthu. Poristiti Duara. Yes. Hello, single dance along first along e kachepalong abang lo. Mapin lo kopi. Non, Chingthur Culture Society amaiphu President alangli pensi labangso anong e abangke hand over po. Thank you so much, Poristiti Duara, for your wonderful performance. Congratulations, all the best, keep it up. Thank you. Lahelo, first, second anong e, ilitum group dance along ta, single dance along ta itum pi-etlo. Lasi non abangke nong e kepijir. Mai same, repeat check po. Ami, sopor. Aphrangsi nanglitum aphan, media korte atum aphan, nanglitum aphan kachopha ateng pen nanglitum kevang pen nelitum amei kecheng pen kejun an sitame nanglitum nangkedodun pen lapu-an nangchepadukdun apot sitame nanglitum aphan kiro pilo. Lapusonsi nelitum Chingthur Cultural Society nelitum pining an 16 Winter Dance Competition nelitum kipi pen kechun thulong apot tame akiro pilo. Lapusonsi nelitum pining 16 Winter Dance Competition along nelitum kachopha pon nelitum akehai man kedo Town Committee Chairman Vinson Ronghang alang sitame nelitum aphan mesen mesen alam nethan tekang pen alang ning nepathe tekanglo. Lapusonsi alangphan kechopha ateng alang sitame kevang apot akiro pi parpiklo. Nelitum Chingthur Cultural Society pen alangphan ning aklong pen ingchingduklo. Lapusonsi nelitum non iphrang kevangji aphan an sitame alang sita nangchematha dunbomji pusi alang ningje tekanglo. Lapusonsi nelitum ta non ephrang kevangji along an sitame keklem pon thekbomji lapen kepachun pon thekbomji aphan sa neli sitame hako chebor-i pon thupo. Lapusonsi nelitum lachot kalisi nelitum Guest of Honour aphan nelitum chohang pon lake Ruve Singhi Production a CEO Malong Timung alangphan tame choro parpiklo, nelitum aphan kemesen pen laso program kechun nangji pu pen alang sitame nangkacherapdun apot tame alangphan ta choro parpiklo, nelitum Chinthong Cultural Society pen alangphan ta choro parpiklo. Kangkrung kangsai aphan judges konat pensi vanglo? Nelitum la kachopha nelitum amen lake judges lake Prince Thapa, alang Bokajan pensi kevang, alang heloving pen sitame alang nelitum kachopha ateng pen alang kevang pen dak nangpajutdun peme pen apot tame alangphan akero pilo lapen moning sitame nelitum alang pen chinimuchot ma chinimuchot atum aphan sitame nelitum kehang aphan sitame judges anta bor-ilang. Lapusonsi moning ke nelitum ansose alir acham sitame nelitum pi padoponji. Lasi nelitum pining ke nelitum tongsekot pensi nelitum laso program sitame kedengpon, athe nelitum 22 along pensi laso chiklo mate pen nelitum kedamtang aningkan mate December achiklo nelitum 22 arni pensi nelitum members sitame ke-ong-o lapu kali, bonsitame nelitum osomar pensi nelitum keklem, bonsitame nelitum aphan nangkejapon hinut banghini kedo pen ajoksi nelitum sitame keklempon, kecharliponsi nelitum kepachunpon. Lasi tongsekot angbong pen sitame nelitum 8 days ne angbong pensi nelitum kam abang keklem. Sita la 8 days angbong pen sitame nelitum aphan apor ahut suluk sodak atomon nangkeja pen ajok nelitum 3 days ke nelitum aphan internet sitame avedetlo, sita bonsita nelitum chun nangji mate nelitum ningkan kimi sitame mesen pen archudun long nangji pu kematha pen nelitum members do-an lapen dak nelitum local inut banghini atum pen chingki chethan pensi laso amei sitame mesen pen kepachun long apot arnam aphan sitame akero pilo lapen rat ahirjume lo pusi nelitum chelakha ponlo. Lasi nelitum pen lapu-an alam ningje ponpelo. Lasi nelitum Chinthong Cultural Society pen ephrang kevangji an sitame nelitum klemponbomji lapen damponbomji lapen kai sitame laphan ke nelitum bor-iponbompo.